စာအုပ်ရရှိရေးကို ကူညီထောက်ပံ့ပေးနေကြတဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ရွာဂျာ ပညာရှင်များ For prioritizing and considering our schools one of them. Añára loi taluk goríle incállah onorá foráibolla kitab ar mastoror zuk gorí dibo añárar boardor torfóttun. Duniyair mazé eén honó ham nái ze hamor solution nái. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, aijja añára Rohingya National Education Board or torfóttun Kutufalong Golden Moon High School hoiyóre ziyán ekkán school asé, yíanor mazé Rohingya zubanor subject zibá niki kaida kitab asé, foila cúrur basic kaida kitab, ibá de asé añárar board or torfóttun 250 foijjonto fuaindólla añára dite aiccí. Eçé beca beci mastor ókkol asé. Eçé bútottun añára duwá uggwá mastor ókkolottun añára ítara keéngorí foráibo ar ítara school or foriso full detail tará school or mastor ókkolor torfóttun zani saiyum. Ar hás gorí añárar torfóttun onorá beggúnoré aros, nizor zuban no, e bosór 2026 or mazé onorá nizor nizor fuaindóre ar zará zará no zano tará cíki félaibolla. Onorá zodi ki cíkibolla zodi ki honó ekkán mouka no foré de óile añára loi taluk goríle incállah onorá foráibolla kitab ar mastoror zuk gorí dibo añárar board or torfóttun. Añára óilam de Golden Moon Basic Education High School or teacher ar student ókkol. Toi añárattú kessú hás gorí óre Rohingya National Education Board or fokkóttun meheman aiccé. Toi zará niki beci lamba cómoi foijjonto nizor mother language or uore, ma dinna zubanor uore mehénnot gorí óre aiyér, nizor koumoré keéne muúmikká nizor language loi aré, nizor elóm loi, nizor zuban loi foriso goráibo. Héngori aré beca beci mehénnot ókkol añárar murubbi ókkole dece bidece ham gorédde beci cómoyor, alhamdulillah, Allah pak Robbul Izzotor raham ar korom loi aré aijja añárar Golden Moon Basic Education High School or mazé aiyóre foóñiccé goi. Toi añáráre kessú ziín niki manúicottún no táile no fare, manúicottún no táile no fare hoóde íba foila first language. Manúicottú yián óilde very, very important. Duniyair mazé eén honó ham nái ze hamor solution nái. Tóile insane zodi ki hard work goré de óite gile, oboicói Allah de asé sisi anor matár loi zaiyóre ekkán strong solution bair gorí de. လဲစပါတဲ့ ရိုဟင်ဂျာ National Education Board မှ ဂုဏ်တွေရှိ လူကြီးမင်းများခင်ဗျာ၊ ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာအမျိုးသားပညာရေးအဖွဲ့မှ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ Golden Moon အခြေခံပညာအထက်တန်းကျောင်း ကျောင်းသားများကို စာအုပ်ဖြန့်ဝေရေးအတွက် ရောက်ရှိနေပါတယ်။ ဒါကိုကြည့်ခြင်းအားဖြင့် ကျွန်တော်အနေဖြင့် အင်မတန်ဂုဏ်ယူ ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာမိပါတယ်။ ကျွန်တော်ကတော့ Golden Moon အခြေခံပညာအထက်တန်းကျောင်းရဲ့ ကျောင်းဆရာကြီး Alhaj Mister Abdul Nasser ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ကျောင်းကတော့ Camp 3 ရဲ့ အရှေ့ဘက် C Block မှာ တည်ရှိပါတယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ကျောင်းသား 250 အတွက် စာအုပ်ဖြန့်ဝေ စာအုပ်ရရှိရေးကို ကူညီထောက်ပံ့ပေးနေကြတဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ရွာဂျာပညာရှင်များ၊ အလူမပညာရှင်များ၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမများ၊ လုပ်အားပေးနေကြတဲ့ ပြည်သူအားလုံးကို ကျွန်တော်အနေနဲ့ အထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါကြောင်း ပြောကြားလိုပါတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာပညာရေး တိုးတက်ရေးအတွက် တစ်ဖက်တစ်လမ်းကနေ ကူညီဆောင်ရွက်ပေးနေတဲ့ အလှူရှင်များ ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာတိုင်းရင်းသားအတွက် အင်မတန်ကြီးမားတဲ့ အခွင့်အလမ်းတစ်ခုဖြစ်ကြောင်းကို ကျွန်တော် ထပ်မံပြောကြားလိုပါတယ်။ This is me, Anayatullah, one of the teacher of Golden Moon Basic Education High School. This is one of the school which has been established 2023-2024 between Camp 3 and Camp 4. First of all, I would like to appreciate Rohingya National Education Board for prioritizing and considering our schools one of them. And in this year, 2026-2027, we are going to teach Rohingya language in our school with a systematic system. We are going to deliver this language in our school, like, weekly. There are two teachers in our school who will be teaching the Rohingya language to our students. One is Master Rohamid and another one is Master Muhammad Alam. In our school, there are more than 250 students, and our students are really interested in learning the Rohingya language, and we also teacher, we teacher are also encouraged and also motivated to deliver this language in our school, and also our students are also warmly appreciate to Rohingya National Education Board for prioritizing our school. And I wish all our students and the teacher will give collaboratively on this system. Thank you so much.